kõik läheb aina huvitavamaks, kui me saame hakata kasutama seda loodut. See on nüüd hästi ebapopulaarne, aga minu arvates, kui tuleb juurde täitmine, kui me hakkame neid enda püstitatud eesmärke ellu viima, see on hästi põnev. Et see, mis me nüüd oleme mõelnud, arvanud, need dokumentid, mis koostanud, et kuidas need tegelikult reaalses elus hakkavad toimima, see on hästi põnev.